Xa? Que se note forte, alto e claro o aplauso para o presidente nacional do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Neste ano 2024, tamén, para o gran líder da primeira de moitas que virán, o presidente do Partido Popular de Galicia e presidente da Xunta, Alfonso Rueda Valenzuela. Expresidente del Gobierno de España, querido Mariano Rajoy, que vuelves a tu casa una vez más. Querida secretaria general Cuca Gamarra, querida secretaria xeral Paula Prado, presidentes Mazón y Mañueco, bienvenidos a Galicia. Como o último ano foi no 22 e as municipales foron no 23 e non o puiden dicir, vouno dicir agora. Presidente provincial de Pontevedra e presidente de la Diputación Provincial, Luis López. Presidentes provinciais da Coruña, Ourense, Lugo, vicesecretarios generales e xerais, conselleiros, conselleiras, amigos e amigas. Benvidos á Carballeira do San Xusto, que baixo a súa protección dos seus centenarios carballos tantas alegrías nos deron nos inicios do curso político. Como alcalde e como presidente local, moitas gracias por volver á miña terra, a Cerdedo Cotobade. A terra de persoeiros ilustres como Antón Fraguas, Nélida Piñón, Rodríguez Fraiz, Otero Espasandín e tantos outros que ao longo da historia puxeron a nosa terra e ao noso pobo no mapa, no centro da cultura de Galicia e de España. Vimos aquí unha vez máis a este inicio curso político para coller folgos, para vérmonos, para apoiarnos, para darlle impulso aos nosos líderes e aos nosos representantes, para darlle gracias tamén á nosa infantería, ás persoas que dende a súa militancia ensobran papeletas, as reparten, nos apoian, pegan carteis, sin pedir nunca nada a cambio. Para todas esas persoas, moitas gracias. Para recoñecer tamén o valor dos nosos alcaldes, das nosas alcaldesas, dos nosos concelleiros e das nososas concelleiras. Para esas persoas que en calquer momento do ano están preparados para loitar, defender, pelexar e pór o nome da nosa terra, dos nosos pobos e das nosas vilas no pé máis alto de Galicia e de España. Alcaldes que son e que foron exemplo para as xeracións máis novas como as miñas. Alcaldes de concellos limítrofes como os de Cerdedo Cotobade, que deron un paso apoiando os seus sucesores, defendendo sempre a nosa causa e sendo o motor e o impulso para que os seus sucesores foran un exemplo, como Julio Saiáns de Campo Lameiro e Jorge Canda da Lama, para os que pido un forte aplauso. Gracias unha vez máis. Eu só vos invito a que pasedes o día en calquer parroquia de Cerdedo Cotobade, que disfrutedes da nosa hostelería e que, oxalá, aí o deixo enriba da mesa, o ano que vén poidamos volver a ateigar a Carballeira do San Xusto. Moitas gracias a todos e vos deixo co meu presidente provincial, Lugués. Bos días. Presidente nacional, querido Alberto, presidente de Galicia, querido Alfonso, presidentes autonómicos, Alfonso Carlos, secretaria general e secretarias xerais, compañeiros, presidentes provinciais, alcaldes, alcaldesas, voceiros, amigos todos, grazas. Grazas por encher esta carballeira de San Xusto, grazas por ateigar este acto, grazas multiplicadas por milleiros. Ya é sabido que o Partido Popular é o partido máis solvente, o máis activado, o que presenta unha mellor folla de servicios en comparación co resto dos partidos que temos en España, pero aquí tamén confirmamos este ano algo que é evidente, que tamén é o partido que mellor sabe elixir o lugar onde iniciar o curso político. Sempre nesta provincia, sempre en Galicia e sempre desde aquí para toda España. Polo tanto, olle, parabéns a todos amigos e amigas por pertencer a un partido que ten tan bo gusto e tan intelixente. E agora, en serio, eu quero darlle as grazas á dirección do partido por renovar a súa confianza en nós para ser o centro das miradas de toda España e por entender de novo que o arranque do curso político non podía ser noutro sitio que non fose en Galicia, aquí, no Berce, no quilómetro cero do Partido Popular. En unha provincia acostumada a abrirlle as portas a máis de 1,7 millóns de persoas, subindo, entenderedes que estamos acostumbrados a dar benvidas, a recibirvos todos cos brazos abertos. Brazos abertos que o fixemos o ano pasado no Castelo de Soutomayor. Alí fomos para enviar unha mensaxe de apertura e de aire fresco, porque viñamos de 8 anos donde sufrimos o goberno máis rancio e máis sectario dos 190 anos de historia da Diputación. E sí, gañamos as municipais, e fomos alí, recuperamos a Diputación, e fomos alí a Soutomayor dicir que fronte aos vetos do PSOE non valen de nada os votos da xente. E esa historia foise repetindo pouco a pouco. E o curso político do ano pasado aprobámoslo con nota. Grazas á confianza que nos deu a xente, permitiunos pechar un círculo victorioso de triunfos nas municipales, nas xerais, nas autonómicas e agora nas europeas. Este ano regresamos a Cerdedo Cotobade. Regresamos a Cerdedo Cotobade porque, entre outras razóns, desde aquí envíase a diario unha mensaxe de traballo incansable, útil e exemplar en favor dos veciños. A de Jorge Cubela e a de outros tantos que hoxe estades aquí. E eu creo que convén lembralo. Convén lembrar ante todo o que estamos vendo. A España seguro que lle iría moito mellor se o goberno se pregara menos aos delirios dos seus socios e copiara moito máis do municipalismo. Por iso é que eu reivindico a todos aqueles alcaldes que se examinan a diario na rúa, que non andan a golpes de efectos, porque eso non lles vale. A todos esos rexedores que sacan forzas e recursos de ata debaixo das pedras para facer fronte, para cubrir as necesidades que lle plantexan todos os días os veciños. A todos esos voceiros que traballan arreo, a gran maioría sin cobrar un peso, para ganarse a confianza do día a día dos veciños. Pois eu, para todos eles, pido un forte aplauso por dignificar a política sen crispar, sen fracturar e sen facer ruido. Grazas. E grazas por ser o antídoto local frente a esas continuas faltas de respeto aos nosos veciños de nacionalistas e socialistas. E vou rematando. Lamentablemente, o proxecto destructivo do PSOE e aos seus socios non colleu vacacións, sabémolo todos, e por iso eu falo en nome dos municipalistas da provincia que estamos hoxe aquí para dirixirme aos presidentes Feijóo e Rueda. Presidentes, para parar os pactos da vergoña, para impedir que paguemos entre todos as facturas da investidura de Sánchez, para defender a solidaridade, igualdade e xusticia territorial, contade con toda a forza e o empuxe do Partido Popular da provincia de Pontevedra. E, amigos, farémolo. E amigos, farémolo, tarde ou cedo. Este partido abrirá unha nova etapa neste país. E aquí estaremos desde Pontevedra para dar o mellor de nós e pa tamén volvelo a celebrar abríndovos as portas de novo aquí, todos xuntos. E remato. Como diría un alcalde, unha vez que viñestes aquí e nos viñestes a visitar, facede gasto no pueblo. Os que sodes de fóra da provincia, facédeo no conxunto da provincia, e ben sabedes, a fórmula para pagar, pois, estilo cupo. Invito eu e pagades vós. Moitas grazas. Bueno, moi bos días, ten razón o lugués. Hoxe eu creo que estamos contentos de estar aquí, estamos felices todos, está feliz hasta o Partido Socialista que nos dixo no 16 que había que irse de Sotomayor e que fóramos a outro sitio, e ahora resulta que tamén estamos aquí porque eles nos dixeron que viñéramos aquí tamén. Polo tanto, se estamos felices, se estamos para facer felices a todo o mundo, eu me alegro que empecemos por eles, que de eso se trata. Estamos aquí porque estamos moi a gusto, Jorge. Podíamos estar nun lugar donde efectivamente por sectarismo, por resentimento e porque non entenden nada, nos dixeron que nos tiñamos que ir. O ano pasado estuvimos en Sotomayor e está aquí o seu exalcalde, delegado da Xunta, Agustín, e estuvemos moi ben. E estamos felices de volver aquí e ser casi 2000 personas ou máis de 2000 persoas celebrando que empeza o curso político. Gracias, non quero nomear a todos os que o alcalde de Cerdedo Cotobade, como bo anfitrión, foi enumerando. Sodes moitos, xente de todas partes, xente que vén moita da provincia de Pontevedra, moita desta comarca, dos restantes concellos da nosa provincia, dos restantes lugares de Galicia, de algún sitio un pouco máis lonxe, e eu lle quero agradecer moitísimo, algo de gasto fixemos onte no pueblo xa, e espero que fagan máis antes de irse, gracias ao presidente de Castela e León e gracias ao presidente da Comunidade Valenciana por estar hoxe acompañándonos aquí. Gracias a José Manuel Romay, incombustible, sempre ao pé do cañón. Moitísimas gracias. O presidente do Parlamento, o goberno da Xunta de Galicia en pleno, que ten un magnífico aspecto. Espero que sexa de descansar, e xa sabedes que ímolo comprobar a partir do luns. Pero eu tamén pido un recoñecemento porque levan meses fajándose como os millores. E eu sempre digo que estou moi orgulloso de todos e de cada un deles e delas. Os presidentes provinciais, que como sempre están aquí acompañados por moita xente, por suposto, o presidente Rajoy, genio e figura. Cando era presidente do goberno, disfrutaba moitísimo viñendo a Galicia, probablemente a descansar e relaxarse un pouco máis. E agora fai exactamente o mesmo. Sempre, estivera donde estivera, ocupara o posto que ocupara, nunca se olvidou e nunca te olvides, presidente Rajoy, que esta é a túa casa e estamos orgullosos de que presumas tanto de estar aquí. E, por suposto, deixo para o final o noso presidente nacional. Non hai que contarlle nada, absolutamente nada, de que vai todo isto, quen somos prácticamente todos e cada un dos que estamos aquí, como estamos intentando facer as cousas, o fácil que nos lo deixou por todo o traballo que fixo, o moi orgullosos que estamos de todo o que está traballando, de todo o que está loitando, e che digo unha cousa, presidente, ahora que pasou o noso examen, ahora toca facer todo o posible para que canto antes España teña un presidente como España se merece. Por lo tanto, o traballo do Partido Popular de Galicia vai ser non por Alberto Núñez Feijóo, por Galicia e por España, porque necesitamos ese cambio canto antes. E efectivamente, este acto político que sigue sendo, como decían Jorge Lugués, o acto político de inicio a nivel nacional, de moitas cousas que teñen que pasar cada ano e que especialmente este ano Eu espero que pasen e que pasen canto antes. Este partido que nos ten que coller a todos en forma, Cuca, e aquí poderás comprobar que estamos preparados para todo o que nos pidades. Este sinal de identidade que é o Partido Popular de Galicia para o Partido Popular de España. Esta maneira de facer as cousas, estas ganas de traballar, estas ganas de cooperar entre todos. Aquí somos poucos de discutir e moito de traballar. Aquí somos moito de convivir, por iso non nos gustan os que non queren convivir. Somos moitos de saber o que verdadeiramente importa e traballar por todo iso. Somos moitos de pensar no que lle importa a Galicia, pero tamén ter en conta o que lles importa aos demais. Somos moitos dese estilo Galicia que agora ten que estar máis presente que nunca. E ímolo facer. E este vrao donde estamos a piques de batir con sentidiño un récord de número de visitantes. Este vrao donde tantísima xente quiso vir a Galicia por primeira vez ou quiso descubrirnos despois de estar en outros sitios magníficos que, por suposto, existen en España, que hai dúas comunidades que tamén teñen moitos visitantes. Este lugar que é Galicia, lle di a todo o mundo que en Galicia, e que quede claro, en Galicia todo o mundo é benvido e estamos orgullosos de que veñan a visitarnos todo o mundo. E estamos orgullosos de toda esa gente que nos admira, que nos quiere conocer todavía mejor, que viene a Galicia y se maravilla de todo lo que hay aquí, de cómo somos, de cómo acogemos a la gente, que nos respeta y que viene a disfrutar de todo lo que hay aquí. Y a toda esa gente yo le queremos decir que somos gente de brazos abiertos, que somos gente que agradecemos que se nos valore y que se nos ayude a desarrollarnos, gracias también a esos visitantes. Y quiero decirles también, por si alguien no lo tiene claro aquí dentro, que formamos también a todos los que vienen de fuera, se lo decimos, formamos parte orgullosamente de España y acogemos a todos los españoles que quieren venir a visitar Galicia, vengan de donde vengan. E todos eses que ao final se representan solo a sí mesmos, todos eses que creen que aquelo que nos tiña que facer sentirnos especialmente orgullosos, que é de todos, solo é seu, todos eses que lles parece mellor o que pasa noutros lugares, lles parece mellor eses rexímenes dictatoriais, os jalean, os apoian, non lles importa o sufrimento de outros pobos. E aquí pido un aplauso novamente para eses venezolanos que sempre nos acompañan e que sempre están aí. Ánimo, ánimo, porque ao final a democracia vai triunfar. A toda esa Galicia minoritaria, moi minoritaria, enfurruñada, que non lle parece nunca ben nada. A todos esos que lle molesta o que a todos os demás nos alegra, lles dicimos que imos seguir traballando como un pobo aberto, como un pobo encantado de que tanta xente nos queire cada vez máis. E imos seguir traballando para consolidar o que xa conseguimos. Hai un ano, efectivamente, sabíamos o que tiñamos por diante, sabíamos que o ano 24, en agosto do 23, finais de agosto do ano 2023, hai agora un ano, como decía, sabíamos o que tiñamos por diante no 24. E sabíamos que non era un obxectivo sinxelo conseguilo. E sabíamos todo o que iba a pasar, todo o que iban a montar, todo o que organizaron. Sabíamos que eran capaces de todo. E nos preparamos co mellor que temos, esta unidade, esta forza, este partido, como decía Lugués, donde todo o mundo traballa, a inmensa maioría traballades a cambio de nada ou a cambio de moito, que é sentir que estamos facendo algo moi grande. E fixemos, dende agosto do ano pasado, durante moitos meses, un traballo, como digo, enorme. E eu quero agradecer, un ano despois, e visto o resultado, a toda esa xente que traballou, a todos eses militantes de base, a toda esa xente que observa o que pasa e pensa que vale a pena apostar por nós, a todos eses concelleiros e concelleiras de tantos lugares que traballastes, alcaldes, alcaldesas, portavoces, parlamentarios, os presidentes autonómicos que estivestes aquí sempre que vos lo pedimos e era moi importante que a xente vira, que xente que sabe gobernar ben e xente que ten sentidiño vén aquí a apoiarnos. Por suposto, a todo o partido a nivel nacional. Gracias a todos os vicesecretarios e vicesecretarias que estades aquí. Gracias a Cuca, que se coordinou perfectamente. Gracias, por suposto, a Alberto, que unha vez máis volveu a ser fundamental en Galicia como nunca e como sempre. Alberto, te imos necesitar sempre. Gracias á secretaria xeral, que fixo unha magnífica campaña. E eu os resumiría estas gracias xerais nun recordo. Pedro Sánchez, que tanto nos visitou durante a precampaña e a campaña, despois xa non volveu. Pero estuvo moitas veces. E decía unha cousa, si Galicia vota, si hai democracia, sale Rueda e sale Feijóo. Pois eu digo unha cousa, hubo democracia, faltaría máis, Galicia votou. Gracias, Pedro Sánchez, por axudarnos a conseguir ese gran resultado con todo o que demostraches que non apreciabas o que somos. Non nos entenderon. Aquí estamos e aquí imos seguir. Eu cada día, xa me gustaría dicir outra cousa, porque o goberno do meu país tamén, interesámoslle pouco o goberno central. Interesámoslle tampouco como para que o presidente do goberno, do meu goberno, o meu presidente non tivera tempo para recibirme, non a min, o presidente de todos os galegos, elexido por maioría absoluta. Tivemos eleccións en febreiro, inmediatamente eu pedín que me recibira, porque hai moitas cousas que plantexar. A día de hoxe seguimos esperando, por suposto, xa foi recibido o presidente o lehendakari, nada que decir, pero nós tamén queremos. Xa foi recibido o anterior presidente da Generalitat, xa foi recibido o novo, as veces que faga falta, e nós seguimos esperando. E isto sería o de menos se o goberno central funcionara con Galicia, pero todos sabemos que nin hai iniciativas, nin hai investimentos, non hai unha sola postura responsable co que aquí pedimos. Está claro, e lamento dicilo, e tenemos que traballar para que non sexa así, que para o goberno central o primeiro é Sánchez, o segundo é Sánchez, o terceiro é Sánchez e o último é Galicia. Por eso, Alberto, canto antes tes que solucionar toda esa situación. Que non temos por que aguantar esas chulerías. Non temos por que aguantar un ministro de Fomento tuitero que non se entera de nada, que non se dá conta que un día sí e outro tamén, e prometimos e demostramos paciencia e comprensión ata que a paciencia se agota. Esperamos moitísimo tempo polos trens de alta velocidade. Esperamos moitísimo tempo por infraestructuras que Galicia merece como o que máis. E despois de esperar, despois de ser comprensivo, despois de non facer as chantaxes que fan outros, o que non imos tolerar é esas chulerías de decir que Galicia non ten ningunha queixa e que o tren funciona mellor que nunca, porque é mentira, funciona peor que nunca e nos teñen que corresponder cos investimentos e co esforzo que Galicia merece, nin máis ni menos, nin esa ministra supostamente galega que di frente ás inversións que poden crear postos de traballo. A ministra de Traballo, nada máis e nada menos, que está radicalmente en contra, sin coñecer de que van as cousas, tocando de oídas, como sempre. E o problema non é unha empresa concreta, que tamén o sería. O problema é esa postura que cada día vemos máis claramente de opoñerse a calquer cousa que aquí sirva para crear postos de traballo, para consolidarse, que sexa un resultado do esforzo que facemos. Si non pedimos outra cousa que nos deixen traballar, que nos deixen que o noso esforzo se traduzca en riqueza para Galicia, que a xente se poida quedar aquí e facer unha vida aquí, que non se teñan que ir fora, como tiveron que salir tantas veces de Galicia. Polo tanto, isto non vai sobre empresas concretas, isto vai sobre actitudes, isto vai sobre crear emprego e riqueza ou impoñer a ideoloxía. E eu vos digo unha cousa, entre ideoloxía e traballo, en Galicia imos escoller sempre traballo. E entre dogmas e plantexamentos políticos, e nada máis que políticos, da mala política, e o crecemento económico, nós temos que escoller, todo o mundo vai entender crecemento económico. E entre desenvolvemento industrial e protección do medio ambiente non temos que escoller, porque as dúas cousas son compatibles. Esa diferenciación que queren facer algúns, si se quere preservar o medio ambiente non pode haber industrias. Non, non,. Pode haber industrias e o preservar o medio ambiente, e esta carballeira é unha perfecta mostra, é o fundamental. Polo tanto, eu digo, medio ambiente e riqueza e industria para Galicia. E nós garantizamos todo eso. E non temos que elexir porque a outros non se lle fai elexir. Amigas e amigos, imos seguir gobernando, que para eso nos votou a xente, a todos nós. A min, que encabezaba a candidatura, o meu goberno, pero a todos os que nos axudastes a gañar. Todos somos responsables de estar á altura agora mesmo, e iso é o máis importante. E, por tanto, non imos perder o tempo nin distraernos como fan outros. Imos seguir sendo a comunidade que máis apoia ás familias, e aquí hai dous presidentes que apoian moito ás familias. Pero aquí o vamos facer especialmente pola conta que nos trae. Imos seguir sendo, e a moita honra, a primeira comunidade donde os que se esforzan dende que entran a idades moi tempranas, en idade escolar, ata que salen cun grado universitario, poderán estudiar gratis porque todos los galegos desde este mesmo ano imos soportar ese esforzo. Imos seguir apostando por unha sanidade de primeira, a moita honra e moi orgullosos que temos que estar. E todo o mundo sabe que cando ten un problema grave de verdad, a sanidade pública en Galicia está á altura. E eu este brao, que se presentaba moi complicado, este brao donde o Ministerio de Sanidade e o Goberno Central Pedro Sánchez sigue sin entender que por moitos esforzos que fagamos nas comunidades autónomas, si eles non toman as decisións probablemente as máis fáciles, pero tamén as máis necesarias, todo é moito máis difícil. Inda así, eu quero pedir e recoñecer que neste brao tan difícil a sanidade pública de Galicia estuvo á altura. Polo tanto, un aplauso para todos os sanitarios que nos coidaron a nós e os que nos visitaban especialmente ben. Imos diseñar, empezamos xa, pasado mañán hai Consello da Xunta, os orzamentos do ano 2025. Algúns, os que non son capaces de aprobar orzamentos, os que renuncian, Pedro Sánchez quere facernos creer que dá igual ter orzamentos que non telos. Non dá igual. Un goberno que planifica, un goberno responsable, un goberno que sabe o que quere facer, sabe hacia onde hai que ir, e sabe o que costa o esforzo dun orzamento, porque se paga cos impostos dos galegos e das galegas, ten que facer orzamento. E nós ímolo facer para seguir cumplindo, igual que cumplimos estes 100 primeiros días, obxectivos concretos, alí están todos cumpridos. Vivendas en execución, matrícula universitaria gratuita, reforzos importantes na sanidade, reforzos importantes en educación, todo aquelo que nos comprometimos. E que isto é o que hai que facer. E isto debería ser o normal. E os que non o vexan así, os que se crean que todo é cháchara política, todo é plantexar enfrentamentos entre comunidades que deberían estar cooperando, todos eses que non conten con nós. Nós imos a seguir cumprindo. Por eso eu me alegro muchísimo de que estén hoy aquí Carlos Mazón y Alfonso Fernández Mañueco. Me alegro muchísimo porque representáis la mejor política, igual que la representó Alberto durante tantos años en la Xunta de Galicia, la representa ahora en la oposición, una oposición responsable, una oposición que tiene que estar aguantando enfrente a alguien absolutamente irresponsable y un jefe de la oposición que, como decía, merece cuanto antes dejar de serlo porque tiene que ser presidente del Gobierno. Y que las cosas empiecen a cambiar. Yo, delante de mis dos compañeros, delante de dos comunidades autónomas con tanta personalidad como la Comunidad Valenciana y Castilla y León, digo que la solidaridad y la igualdad son sagradas y que España es muy plural y muy diversa y que todos tenemos que defender lo que nos interesa en cada territorio, teniendo en cuenta que es posible defender lo que nos interesa a todos. Y van a intentar que no lo hagamos, y van a intentar dividirnos, lo tenemos clarísimo. Pero no nos conocen. Piensan que hablando separadamente con todos o con alguno, van a conseguir que no tengamos las cosas claras. Yo digo una cosa delante de mis compañeros y delante de mi presidente nacional, que lo sabe de sobra porque estuvo en mi puesto muchos años. Galicia no va a renunciar a nada de lo que le corresponde. Galicia no va a permitir que para beneficiar a algunos perjudiquen a los demás, empezando por nosotros. Galicia no va a admitir ningún tipo de discriminaciones, pero precisamente por eso os digo que seremos los primeros en garantizar Que no se tome ninguna decisión que perjudique al conjunto. Y seremos los primeros en decir que lo que es bueno para Galicia es bueno para Castilla y León, es bueno para la Comunidad Valenciana y lo que es bueno para ellos es bueno para nosotros. Y es posible hacerlo, es posible hacerlo. Por eso, en este momento hay una reforma de la financiación que arranca intentando beneficiar a los que solo se quieren beneficiar a ellos y les dan igual a los demás. Eso no va a ninguna parte. Y contra eso, desde luego, yo me rebelo. Galicia se rebela. Y estoy seguro que igual lo hace Alfonso, igual lo hace Carlos, igual lo hacen todos los presidentes y presidentas que gobiernan ahora mismo desde el Partido Popular comunidades autónomas. Y lo decimos valientemente, y lo diríamos frente a cualquiera, nos toca decirlo frente al peor presidente de la historia. Y espero también que nuestros compañeros y compañeras socialistas especialmente sean consecuentes con todo lo que están diciendo. Y cuando llegue el tiempo de demostrarlo, demuestren que estén a la altura y que simplemente queremos el bien común, defendiendo lo nuestro especialmente. Por eso yo digo que si nos sentamos entre todos, nadie tiene por qué perder y todos podemos ganar. Por lo tanto, yo os digo aquí en Galicia que confío, os conozco y sé que lo haremos juntos. Y aquí nadie va a conseguir que nos peleemos por los restos del banquete que quiere pegarse el independentismo. No, no, es que no va a haber banquete en todo lo que depende de nosotros. No va a haber otra cosa que justicia y solidaridad. Y este sistema que nos ha costado tantísimo construir entre todos. Este país del que nos sentimos orgullosos desde nuestras identidades fortísimas, esto es un tesoro que tenemos que conservar. Nós non somos o BNG, que se deixa tomar o pelo por sistema. Cantas veces van? Xa non se acordan daquelo que lles prometeron. E os que lle prometen o saben de sobra. E saben que lles poden decir calquer cousa que lles pidan porque non lle van cumplir absolutamente nada. E que prefiren quedar ben cos seus socios independentistas que quedar ben con Galicia. Eu me alegro moitísimo de non ser como o BNG, sinceiramente. E me alegro moitísimo de non ser como ese Partido Socialista de Galicia, irreconocible, a voz do seu amo, para o que faga falta, pase o que pase, capaz de xustificar unha cousa e a súa contraria, igual que o seu xefe. Absolutamente desdibusado. Aquí xa me gustaría dicir outra cousa, porque un goberno forte necesita unha oposición forte e responsable. Como eso non depende de nós, eu vos pido que sigamos así, e que o recordemos un día como hoxe, unha vez ao ano, como mínimo, despois o resto dos días do ano, pero hoxe que arrancamos o curso político especialmente. Eu recordo que somos o Partido Popular de Galicia, nada máis e nada menos, con todo o que eso supón, coa responsabilidade que eso conleva. Somos os que imos defender a Galicia e a súa xente, porque eso é moi importante, o máis importante. E tamén imos defender España porque, o direi unha vez máis as veces que faga falta, formamos desde a nosa identidade, orgullosamente, parte do noso país. E hai que dicilo moitas veces a partir de agora. E o que de todos vaise repartir entre todos, Alberto. E sei que o tes clarísimo. E iso é o que nos vai permitir seguir funcionando. Que, insisto, de eso se trata. Se non queremos outra cousa que gobernar, traballar, dar o nivel de servicios a Galicia que Galicia se merece. Por tanto, eu vou seguir presidindo un goberno con sentidiño. Un goberno que teña palabra, que lle dea moitísimo valor á palabra cada vez máis, frente aos mentirosos por sistema, frente ao gran mentiroso por sistema, eu vou dicir que en Galicia somos de palabra e a Galicia non se lle minte. E, polo tanto, a partir de agora, cada mentira terá que ser contestada cunha reacción cada vez máis forte. E imos seguir creando estabilidade e creendo que na estabilidade se poden facer moitas cousas. Porque te permite gobernar, porque te permite non perder o tempo e te permite devolverlle á xente o enorme caudal de confianza que nos deron cos seus votos. Por lo tanto, ánimo e a seguir traballando. Gracias, gracias enormes a todo este gran partido. Gracias a Diego polo traballo que fai como presidente provincial de Coruña, ademais de todo o que fai no goberno. Gracias a Elena Candia, que nunca o ten fácil e sempre ten uns resultados extraordinarios. Moitísimas gracias tamén a ti, Elena. E moitísimas gracias tamén a Luis Menor. Que pilotou unha transición que a algúns desde fora lles hubiera gustado que salira de outra maneira, porque non queren que as cousas nos salgan ben. Pero gracias a quen deu o testigo, que non sei se está por aquí, pero se está, quero darlle as gracias especialmente. E gracias tamén a quen o colleu, Ourense vai seguir sendo unha provincia extraordinaria. Gracias tamén a Lugués, que en pouco tempo foi capaz de mellorar unha xestión que eu recoñezo era moi millorable, a miña propia, pero a mellorou especialmente ben. Por lo tanto, eu agradezo moitísimo todo o traballo que fixo, todo o traballo que fixeron. Gracias a todos vos, Alberto, vaite de aquí tranquilo, que xa sei que entraches tranquilo, pero creo que ver a toda esta xente, vernos con forza, vernos con ilusión e vernos convencido do necesario que é que empeces a traballar como presidente de España, vaiche dar todavía máis forza para o que tes que facer. Polo tanto, ánimo a seguir como estamos. E a confianza da xente se gana día a día, traballando, demostrando que estamos á altura e nós imos seguir facendo. Moitísimas gracias, gracias a Carlos, gracias a Alfonso. Empeza unha nova época en Galicia. Gracias. Muchas gracias. Queridas compañeras, queridos compañeros, muchísimas gracias por venir. Queridos amigos, efectivamente, alcalde, é un placer estar un ano máis aquí. Non hai que perder as boas costumes. Temos por costume xuntarnos, porque sabemos que na unión está a fortaleza dun partido político. Temos por costume ser fieis aos nosos compromisos, porque en eso se basa a boa política. E tamén temos por costume concretar os obxectivos para o curso político e despois acadalos. Hai un ano marcámonos unhos obxectivos e hoxe podemos decir que o Partido Popular mellorou a súa representación e a súa porcentaxe de voto nas eleccións en Euskadi. Que o Partido Popular multiplicou por 5 o número de deputados no Parlament de Cataluña de 3 a 15, que o Partido Popular gañou con claridade as eleccións europeas e que o Partido Popular revalidou a quinta maioría absoluta en Galicia e por iso vimos a dar as grazas aos galegos e a noraboa ao presidente de Rueda por ser o presidente con máis apoio electoral de todos os presidentes de comunidades autónomas. Pois ben, se o pasado ano nos propuxemos os obxectivos que acabo de referir, hoxe, no inicio deste curso político, nos comprometemos ao cambio en España. Si este partido quere, e me consta que quere, si unha maioría de españois non están dispostos a caer nas trampas dos falsos relatos do goberno, e si estamos todas e todos a unha, o cambio chegará. Tede por seguro que vamos a conseguir ese cambio en España, pero tede por seguro tamén que ese cambio será de prioridades, será de actitudes e será xusto. Será xusto con todas as terras que conforman España e, por suposto, tamén xusto con esta terra. Xa sei que hoxe é máis fácil entrar na Moncloa si patrocinas unha cátedra que si ganas por maioría absoluta en Galicia. Pero eso cambiará. Cambiará e Galicia volverá a ter as portas abertas da Moncloa, porque Galicia sigue no meu corazón e na miña axenda. Por eso, queridos amigos, vamos a traballar este ano para conseguir os obxectivos referidos. Queridos amigos, decía que es muy bueno que el partido esté unido y para mí es un honor que estén aquí personas que lo han sido todo en el partido y que siguen militando después de haber tenido prácticamente todos los cargos en la política provincial, autonómica y nacional. Le quiero dar las gracias a dos personas que lo han sido todo, efectivamente, en la política nacional, autonómica y provincial, como es el caso del militante con mayor interés, el militante culto, el militante que su objetivo es que España vaya bien, que es el militante más joven, con 90 años, José Manuel Romay. Muchas gracias, José Manuel. Y el militante que también lo fue todo, concejal en Pontevedra, presidente de la Diputación en Pontevedra, vicepresidente de la Xunta, presidente del partido durante 14 años y presidente del Gobierno de España. Queridos amigos, algunas veces que tengo ocasión de ir por la calle con el presidente Rajoy en Galicia o en Madrid, os puedo asegurar que la gente en Madrid o en Galicia o en cualquier lugar de España, al presidente Rajoy le valoran, le saludan y le respetan. Eso es lo máximo a lo que puede aspirar un presidente del gobierno. Y quiero saludar también no solamente al equipo del que formo parte, el que estamos trabajando todos los días desde la oposición. Me acuerdo muy bien de los años de oposición en Galicia. Entre el año 2005 y el año 2009. Es muy difícil estar en la oposición, se aprende mucho. No creo que sea bueno ser presidente del gobierno sin haber estado previamente en la oposición. Por eso estamos en la oposición, para ejercer mejor la presidencia del gobierno. Es verdad que normalmente el que está en la oposición pierde las elecciones, pero no importa. Estamos en la oposición después de haber ganado las elecciones y por eso somos el Partido Democrático de España. Pero digo que le agradezco mucho al molt honorable presidente Mazón por estar hoy aquí desde el Mediterráneo al Atlántico. Hoy he visto cómo ha corrido por Santiago y le ha respetado al apóstol Santiago, el patrón de España. Efectivamente, querido valenciano, hay que saber dónde están las cosas más importantes de España. Y le agradezco mucho también al presidente de Castilla y León, nuestro vecino, el presidente de la región más extensa de la Unión Europea. No es poca cosa con su historia, igual que la Comunidad Valenciana. Están hoy aquí en nombre y representación de los 11 presidentes de comunidades autónomas, más los presidentes de las ciudades autónomas de Ceuta y Melilla, donde gobierna el Partido Popular, para el 70% de los españoles. Pues bien, hoy tenemos un gobierno de España en total decadencia, paralizado, sin apoyos, que lleva escándalo tras escándalo, que mira para otro lado ante los problemas de las familias y ante la degradación permanente de los servicios públicos, y que no quieren que miren para él ante sus casos de corrupción. Estamos con un gobierno central humillado por sus socios, que arrincona a quien no le ha votado y se ríe también de los que le han votado, que pretende censurar al discrepante, que divide a los ciudadanos españoles entre ciudadanos de primera y de segunda, y por si fuera poco, que además es tibio ante la defensa de la democracia en el mundo. Simplemente, queridos amigos, estamos ante un gobierno que sobra, ante un gobierno que ya está de más. Y lo saben ellos, y lo saben la mayoría de los españoles. Lo sabemos los españoles porque lo padecemos. Y lo saben también ellos que se aferran dando lo que no es de ellos para permanecer unos meses más en el gobierno. Dimitir y convocar son los dos únicos verbos que debería de conjugar aquellos que mienten por sistema, aquellos que abusan de su posición e incumplen el deber de servir a todos para servirse solo a ellos mismos. Pero no lo harán. No lo harán porque para dimitir y convocar hay que tener un mínimo de integridad y de dignidad. Y esta se quedó a las puertas de la Moncloa desde el primer día que lo traspasaron. Por eso, queridos amigos, es cierto que no sabemos cuándo ocurrirá el cambio, pero sí podemos elegir el cómo. Y sin duda alguna, os aseguro que ese cambio será diferente. Será contando con todos los españoles. Será al servicio de todos los españoles y, por tanto, en beneficio de los ciudadanos de la nación. Ellos están jugando esos minutos de descuento hasta que los independentistas piten el final del partido. Nosotros vamos a estar preparados para que España remonte la decadencia en la que vive en el último lustro. Amigos, parece que ha pasado mucho tiempo, pero ha pasado un año y poco. En el partido de ida, que jugamos en el mes de julio del pasado año, sabemos lo que pasó. Nosotros ganamos las elecciones en las urnas, pero ellos recurrieron a engaños continuos, a cambios tramposos de las reglas y a la compra de voluntades. Pero hoy estoy aquí para deciros que eso no volverá a ocurrir. Y os aseguro que volveremos a ganar las elecciones y lo haremos con la ventaja suficiente para gobernar. Volveremos a ganar y ahora con la ventaja suficiente para gobernar. Muchas gracias. Por eso quiero comprometerme con todos los españoles a que nuestro país tendrá en el Partido Popular lo que necesita, lo que demanda y lo que está esperando. El servicio y el sentido de Estado, que es lo que necesita. El servicio a todos los ciudadanos, que es lo que demanda. Y el cambio, que es lo que está esperando. Vamos a darle a España un mejor futuro. Vamos a superar la peor etapa del Partido Socialista y la peor herencia de un presidente del gobierno en la democracia. ¿Para qué? Para dar paso a la mejor España, para dar paso a la mejor España de todas las generaciones, la de los jóvenes, que puedan reconstruir su plan de vida y puedan comerse el mundo como hacíamos nosotros durante nuestra juventud ante una España estable. Pero también para las familias, que se sentirán arropadas por toda una nación, que garantice el esfuerzo que cada uno de ellos para llegar a la conclusión de que ese esfuerzo merece la pena. Y la de los mayores, la de los mayores porque siguen siendo esenciales para contarnos todo lo que han conseguido y para marcar correctamente el futuro por donde debemos de seguir. Vamos a construir entre todos una España con ambición. Vamos a ofrecer un gobierno que abandone la miseria económica, política y social del gobierno actual. Y vamos, queridos amigos, a decir que este gobierno, el actual, le queda pequeño a la nación. Ya sé que me critican, digan lo que digan, y os puedo asegurar que me da igual. Aquellos que confunden la moderación con la sumisión, les advierto que no dejé esta tierra para ser cómplice de los disparates que estamos viviendo en España. No voy a poner 30 años de servicio al interés general al servicio de un pésimo presidente que solo se sirve a sí mismo. Amigos, no le debo nada a Sánchez. Le debo todo a mi país y voy a defenderlo con todas las consecuencias. Y pienso decir lo que quiero para España alto y claro, porque es nuestra obligación como ciudadanos, como políticos y como representantes de los ciudadanos y de la comunidad. Y quiero decirle alto y claro a los españoles que vamos a ser una mejor nación, porque nadie es más que nadie en nuestro país. Que el principio sobre el que construiremos el futuro es el principio de la igualdad de todos los españoles. Que todos tendremos el mismo punto de partida, que son las mismas oportunidades. Y seremos libres para desarrollar nuestras vidas y para crecer sin que nadie reproche ni castigue el éxito. El que fracasa tiene derecho a volver a levantarse y a volver a intentarlo. Y el que triunfa tiene derecho a que no se le persiga por triunfar. Ya está bien de escuchar señalamientos, ya está bien de oír moralinas, ya está bien de que aún encima nos pidan callar. No, libertad en nuestro país, igualdad en nuestro país, justicia en nuestro país, respeto a las instituciones y respeto a los resultados democráticos. Creo en una España que permite a cada uno labrarse su propio futuro, en libertad y con las mismas reglas para todos. Y por eso rechazo los privilegios que se están intercambiando unos pocos a cambio de los demás. Os puedo garantizar que España no va a volver al chantaje de nadie. Nadie va a humillarnos por el interés de una sola persona y ninguna minoría va a imponer lo que tenemos y lo que tenemos que vivir en este momento en España. Iba a decir otra cosa, pero hay que ser moderador. Efectivamente, ninguna minoría va a imponer el país en el que tenemos que vivir todos. Ahora resulta que todo lo que hemos hecho en estos últimos 50 años no vale. Desde que aprobamos la Constitución y nos dimos la mano para caminar bajo los principios básicos de una democracia que es la igualdad ante la ley, bajo los principios básicos de un país que es la solidaridad interterritorial de todos los territorios que conforman la nación, ahora resulta que todo eso ya no vale, que ahora nos van a decir cómo tenemos que vivir, cómo tenemos que hablar, qué es lo que hemos de hacer en esta vieja nación de 500 años que es España. Os digo que no. Queridos amigos, es cierto que Sánchez no gobierna, mercadea. Y mercadea encima con lo que no es suyo. Mercadea con el dinero de los españoles. Mercadea con la igualdad de todos y mercadea con la dignidad de las instituciones. Hay quien dice que Sánchez solo gobierna para su muro, y no es exacto. Yo diría que no es preciso. Con el cupo separatista, Sánchez también gobierna contra los suyos. Con el cupo separatista gobierna contra los asturianos o contra los castellano-manchegos, donde gobierna en minoría exclusivamente en estas comunidades. Pero también gobierna contra los catalanes, que no votaron eso en las elecciones, y contra los intereses de los andaluces, y de los valencianos, y de los aragoneses, y de los castellano-leoneses, y de los murcianos, y de los riojanos, y de los ceutíes, y de los cántabros. Gobierna contra los intereses de los gallegos y también gobierna contra los intereses de los verdaderos socialistas, que cada vez quedan menos. Gobierna también contra su muro. Gobierna también contra aquellos que le votaron. Amigos, es evidente que Sánchez quiere ciudadanos de primera y de segunda. Y el Partido Popular siempre estará garantizando la igualdad de los ciudadanos ante la ley. Ni los catalanes, a los que ha vuelto a engañar el Partido Socialista, están solos, ni el conjunto de los españoles que van a pagar la cuenta de los pactos de Sánchez quedarán desprotegidos. Todos tienen en este partido su defensa, su cobijo y su amparo. Lo haremos la semana que viene, renovando juntos, desde la Dirección Nacional y todos los presidentes autonómicos, este compromiso. Mirad, yo no sé cómo acabará el Partido Socialista. Tiene pinta que, como siempre, con la purga de todo el que le tosa. Os puedo asegurar que el Partido Popular no acabará así. El Partido Popular seguirá defendiendo lo que dejó de defender el Partido Socialista, la igualdad contra los privilegios. Y lo vamos a hacer todos a una. Yo por eso quiero darle las gracias anticipadas a las presidentas y presidentes autonómicos del Partido Popular, que nos vamos a reunir el próximo viernes. Y les quiero dar las gracias Como representantes ordinarios del Estado, también como presidentes de los gobiernos autonómicos, también como militantes del Partido Popular, por la altura de miras, por la solidaridad y porque no se van a vender por nada ni por nadie y van a defender la unidad y la igualdad de todos los ciudadanos y de toda nuestra nación. Amigos, frente a un PSOE acobardado y sumiso en toda España, es un orgullo presidir un partido unido, unido por una España de ciudadanos libres e iguales. El Partido Popular es un partido libre, es un partido con principios, es un partido con compromiso y con palabra. Y nada ni nadie va a forzarnos a renunciar a todo ello. Llegaremos al gobierno. Llegaremos al gobierno porque convenceremos a una mayoría de españoles y no por comprar la voluntad de nadie. Hay diferentes maneras de hacer oposición, pero solo hay una manera de cambiar al gobierno, que es apoyar al Partido Popular. Quien se quiera unir al cambio tiene las puertas abiertas. Aquí cabemos todos, porque el programa que presentamos beneficia a todos y con este programa gobernaremos. El cambio no consiste en hacer cuando lleguemos nosotros aquello que estamos criticando de la izquierda radical y del independentismo que desgobierna España. El cambio es con valores y, aunque eso implique que quizás ese cambio llegue más tarde, también significará que con ese cambio España llegará más lejos y llegará más alto. En su decadencia, el Partido Socialista lo está degenerando todo. Pero vamos a recuperar la vigencia de los principios constitucionales. Vamos a restituir el prestigio y la utilidad de nuestras instituciones. Y en España se va a cumplir la ley. La vamos a cumplir todos, en todo el territorio del país y en todas las circunstancias. Volveremos a un Estado de Derecho que es la garantía de la democracia. No hay democracia sin Estado de Derecho y no hay Estado de Derecho sin la igualdad ante la ley. Y os puedo asegurar, y os prometo en este inicio de curso político, que vamos a acabar con la concepción bananera que tiene Sánchez del gobierno, de las instituciones y de la ley. España no es un país bananero, no tiene una democracia bananera y acabaremos con esa concepción del gobierno, de la ley y de las instituciones que tiene Sánchez. Amigos, os aseguro que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado no se van a volver a someter a ningún ridículo de fugas televisadas por el interés del gobierno. Y los poderes no se aglutinarán alrededor de una sola persona. El legislativo aprobará las leyes que mejoren la vida de los ciudadanos y no que privilegien a unos pocos. El judicial impartirá justicia de forma independiente y sin las presiones del gobierno. Y desde el Ejecutivo se gobernará y se gestionará para todos. Y, por supuesto, se gestionará y se gobernarán todos los problemas, incluidos los más difíciles, como el de la migración, que está generando este gobierno una crisis sin precedentes de migración irregular en España. Sánchez terminó su gira en África como tenía que haberla empezado, como le dijimos que debería de empezarla, diciendo que va a luchar contra las mafias que trafican con seres humanos, con personas. Sánchez está poniendo a prueba a sus palmeros, allá ellos. Les pide que aplaudan cuando diga que no a ninguna deportación. Y ahora les pide que aplaudan cuando promete deportaciones de inmigrantes irregulares. Ellos aplauden una cosa y su contraria. Y además nos insultan por proponer lo que ellos al final proponen. A mí me importa poco que Sánchez humille a sus palmeros. Lo que no estoy dispuesto es que humille a nuestro país. Y por eso lo vamos a denunciar. Y por eso lo estamos denunciando. Y por eso estamos trabajando. Basta ya de demagogia, basta ya de decir una cosa y su contraria, basta ya de intentar tomarle el pelo a todo el mundo siempre. Estamos ante un problema de primera magnitud. No valen para nada las giras vacías, ni los shows, ni los bandazos. Que se siente con el primer partido de España que ha hecho una propuesta en materia de migración, que se coordine con la Unión Europea y que se tome este asunto como un adulto, que ya está bien. Ya está bien de tomarse este asunto como un tema menor o como un tema banal. Quiero terminar con un mensaje que parece mentira que haya que reiterar, pero hay que hacerlo. Hoy aquí en Galicia, que tiene una de las comunidades en el exterior más grandes del mundo, tengo que terminar defendiendo la democracia. Y yo reitero que, con toda claridad, el ganador legítimo de las elecciones en Venezuela es Edmundo González. Es el que ha ganado las elecciones, es el que ha obtenido la mayoría de los votos de su pueblo. Y por eso le exijo al Gobierno que lo diga, que lo defienda y que lo lidere en la Unión Europea y en la comunidad iberoamericana. ¡Viva la democracia en Venezuela! Yo no sé, queridos amigos, si pesaban mucho aquellas maletas o si Zapatero o todo el PSOE le debe algo al régimen de Maduro. Los españoles no. Tampoco sé si a Sánchez le pesa mucho la memoria de su móvil. A los españoles no. Sí sabemos que el PSOE le debe todo a los independentistas, pero los españoles no. Y sí sabemos también que el PSOE le debe de su sumisión a Pedro Sánchez, pero los españoles no. Y por eso estamos aquí, queridos amigos, con un partido que defiende la libertad y la democracia en cualquier lugar del mundo. Somos libres, no dependemos de nadie más que de la gente, de las urnas. Amigos, nosotros solo nos debemos a la democracia, solo nos debemos a la Constitución, solo nos debemos a los ciudadanos a los que hemos de servir, solo nos debemos a España. Y desde esa libertad vamos a actuar. Este curso, que con independencia de lo que dure, os aseguro que a Sánchez se le hará muy largo, y también siempre, actuaremos así siempre, en el gobierno o en la oposición. ¿Por qué? Porque España es mucho más que la mala política que le están dando. Porque España es mucho más que el pésimo gobierno que tiene. Porque España es mucho más que un presidente que no está a la altura de su cargo ni de su pueblo. Y porque España es mucho más y conseguiremos darle lo que merece. Muchísimas gracias a todos. Vamos a trabajar, vamos a ello. Todos unidos. ¡Viva Galicia y viva España! Muchas gracias.